Швыщымта бзита, хвду ззабауа ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ. Ахабарква лалула натра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Дарыкъва акыт апны йтагылу агимназия арчӏаджьра нхараквала ауысква жвыгъата йакӏвшитӏ. Черкес къала апны Къарча-Черкес Республика ащхархӏагӏвчва райззара акӏвшатӏ. Къарапагва кыт айъазагӏвчва акорона згӏва йшапшӏагылуаш амальква нарахвитӏ. Асквш шӏыц гӏаталырныс ахъазла заман мачӏкӏ ахӏа гьгӏанымхатӏ. Ари тлахан дасугьи йквтараква шхъйуш, ймурадква шгӏайыдахӏвуаш багъьата йазхъайцӏитӏ. Йнагӏдасуа асквш апны апхьара апны бзита тшгӏазырбаз апхьагӏвчва асогӏаквала йгӏалкӏгӏара цӏаста йалхьатӏ. Йагӏвсыз ашвахьа хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид йыхьызла Абаза муниципал район администрация ахъада Кӏвышдза Руслан зпхьадзара 13 йнадзуз ачкӏвынчви ахӏвсси драйхӏвахӏвтӏ, атшхъвага швъакви йхъгӏву асогӏакви рнапӏыцӏайцӏатӏ. Асквш ауацӏала апхьара апны йагъьта тшгӏазырбаз, анкъвакъвраква джьгарта йалаз, спортла агӏараква йырзынадзаз апхьагӏвчва Абаза район администрация ахъада Кӏвышдза Руслан йгьи Абаза район адырраквали культурали ахъвшара унашвачпагӏв Мартаза Земфири йгӏаталуа асквш шӏыцла йрайхӏвахӏвтӏ. Ужвласыла швхъымса йгӏахъысуаш асквш 2022 апны апхьагӏвчва щтахьла йгӏатымхъауата, рдахӏвраква гӏванлагьи рахӏа йрыладырхӏауа апхъала йшчӏвырхъушла тшырзынадырхатӏ. Йащтагӏайуата ашӏаква ари атшан йыззыгӏазырдаз ауыс архъйара джвыквырцӏатӏ. Ахвкыткӏ йауата апхьара апны бзита тшгӏазырбаз асабиква атшхъвага швъакви асогӏакви рквнадыргатӏ. Ари асквш бзита йсзалтӏ, щарда гӏасдахӏвтӏ, конкурстагьи, грамотатагьи, подаркатагьи щарда гӏасырттӏ. Ужвыгьи конкурскӏ салапӏта сыздырам, йгьгӏамихтӏ результатква, ауаса ауи йахъазымкӏва уже Табуловские чтения апынгьи салалитӏ, конкурста сыззалалуаш апны салалитӏ. Ари асквш шӏыц йгӏаталу апны ари асквш сгӏарбараква рацкӏыс рахӏагьи бзита, щарда сзаквыршваныс, щарда сзалныс, аспортлагьи, аспортла йахъазымкӏва апхьаралагьи. Ари асквш тшгӏасырбата са стихотворенияква схӏвун, конкурсква сралалун. Йгьи апхьарта бзидздза збитӏ. Рыцӏа предметквагьи гӏалсхуа ауи биология йгьи математика. Аллахӏ дыззыразхатӏ ауат зымгӏва араъа хӏайззаз. Апхьагӏвчва Абаза муниципал район администрация ахъада тшизынадырхауата аразыра ажваква абыжьдыргатӏ. Асквш ауацӏала йрыдынхалуаз, адырраква гӏарылазцӏуз рарыпхьагӏвчва йрайхӏвахӏвтӏ. Асквш шӏыц ангӏаталу асхъан хӏсабиква закӏыла йхӏыргвыргъьаныс хӏгвы йтапӏ. Абар уахьчӏвагьи глава республики Рашид Бориспиевич Темрезов асабиква рыцӏа бзита тшгӏазырбаз асквш апны, рыцӏа бзита йапхьаз, йа конкурсква йрылаз, гӏатгара змакву ауат асабиква рыхъазла подарок ахӏдрадзан, глава района йкабинет апны асабичкӏвынква ауи асогӏаква рахӏттӏ. Швабыжта йгвыргъьитӏ, йауа ухӏварыквын, асаби бзита дапхьузтын, сиздырума, закӏы уыс бзиракӏ дапщылазтын, йгӏарбараква бзийызтын, ауи закӏыла дургвыргъьарквын, асабигьи рыцӏа рахӏагьи гӏатгара ду дазгӏашыкъуа ауаса дцитӏ. Хӏсабиква бзичкӏвынта йапхьатӏ, апхьартаква зымгӏва йгӏартыцӏтӏ асабиква йахьчӏва йхӏрайгвакваз. Аджв спортла дхӏаракӏыпӏ, аджв конкурсквакӏ далалын хӏрайонгьи, Абаза районгьи, хӏреспубликагьи бзита тшгӏайырбатӏ. Аджв апхьарала дхӏаракӏыпӏ. Хӏсабиква рыхъазла ужвыгьи зны йатасхӏвахапӏта, адуней лашаразтӏ, гӏатгара рымазтӏ, бзита йапхьаргӏазтӏ, гӏвычӏвгӏвыс бзихаргӏазтӏ, хӏапхъала хӏрайонгьи хӏабаза уагӏахъагьи хӏдрегвыргъьауа абауаса йуагӏазтӏ. Ахьарат анчва-абачва рыхъазла йстахъыпӏ, рсабиква рыхъазла ргвы йгӏатаркӏыз зымгӏвагьи йырбауа. Аджьбакь Анжела, Долгов Максим, Къарча-Черкес, ахабарква. Къарча-Черкесла йгӏауахвырквын бзазагӏвчвала рыцӏа йырчву Абаза район йаланакӏуа Псыжв кыт апны йтагылу агимназия арчӏаджьра нхараквала ауысква жвыгъата йакӏвшитӏ. Араъа ансимшы анхагӏвчва шӏас рымамкӏва апычӏвклассква йшӏыцу, йхвиту, йлашару апещква ралхӏа ласыта йнашылхта йшзапхьуш йащтата йрылшауа зымгӏва рчпитӏ. Акъральыгӏва программа адырраква ртшауацӏыхра йалашваз Псыжв кыт йапхъахауа агимназия арчӏаджьра нхараква август ацӏыхъва йджвыквырцӏатӏ. Ауи азаман йгӏашӏарышвта араъа уыста йдырхъйахьаз гьмачӏым. Ахъышвква аладыргылуаш айхала йдрыбагъьатӏ, йларцӏатӏ, апещква руацӏаква гӏарщыхтӏ, ужвы ауыхвара акв аквцӏара йаздырхӏазыруа йалагатӏ. Апроект анырчпуз хӏапшын, хӏадынхалтӏ ауат рыцта, хӏрыцта. Йшхӏтахъыз апш ахъышвквагьи йаларцӏатӏ, рсабиква рнапӏква гӏарджвджвушгьи йаларцӏатӏ. Дара апхьарта йгӏапхьауа апещква рыцӏа хӏагӏата, йдута, рыцӏа лашарата ахъышвква, рыцӏа амра йгӏапхьауа йнархата, асанпиннормаква йаквыргӏапста ауаса йхӏзырчпитӏ. Псыжв кыт йапхъахауа агимназия апычӏвклассква йапхьауа асабиква рпхьадзара 500 аъара йнадзитӏ. Ужвы йъапхьауа апхьарта тдзы апны йахӏбу аклассквагьи апычӏвклассквагьи гьыгӏвнашвум. Ари гӏалцӏла гӏвсменакӏла йапхьара атахъхитӏ. Йдырчӏаджьуа атдзы сабита 300 аъара гӏвыгӏвнашвара атахъыпӏ. Ауи ахъйара апхьагӏвчвагьи арыпхьагӏвчвагьи швабыж йазпшитӏ. Уже ари ахъышвква ларцӏатӏ, акв йаквырцӏауа йгӏалагитӏ. Ауи март месяц йалгара атахъыпӏ. Уацӏыхъваны адзын хӏнашылхра атахъыпӏ. Ари Темрезов Рашид Борисбеевич ипрограмма йалапӏ, капитальный ремонт зырхӏвауа. Йдырчӏаджьуаштӏ, йдырыпшдзуштӏ, йыгӏвнагылаквуш, йызквчӏвуш, йгӏапхьуш, йызлапхьуш зымгӏвагьи шӏыцта йгӏарыртуаштӏ асабиква. Хӏаргьи хӏайгвыргъьитӏ, асабиквагьи йагвыргъьитӏ, асабиква ранчва рабачвагьи йазпшитӏ ари. Хӏгвыгъитӏ ауыхвара нхараква пыразта йдырхъйата йгӏаталуаш апхьара сквш шӏыц асабиква йлашару, йшӏыцу, ауыжвгӏанчӏви гӏамальква ъарзгӏарысабапуаш апхьарта йшызнашылхуаш. Аджьбакь Анжела, Долгов Максим, Къарча-Черкес, ахабарква. Декабрь 20 айюбилей йырхьапӏатӏ Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму ажурналист, агӏвгӏвы, Къарча-Чкӏвын районла йгӏаншауа ахабарква «Абазашта газет» астатьяква рпны хӏаба зырдыруа акорреспондент Быда Рубин Хӏасан йпа. Сынчӏва ауи сквш 70 йрыцкьатӏ. Рубин Хӏасан йпа йкъальам цӏара йгӏацӏцӏуа йгӏвыраква абазаква хӏвуа йрымпхьазтӏ дгьгӏанымшасзапӏ. Ауат йанакӏвызлакӏгьи апхьагӏв шӏыцракӏ йзыгӏахъыртӏитӏ, закӏы дазырбжьитӏ, йсабапхитӏ. Здырраква цӏолу, абазаква йгьи Гвым кыт атурых бзита йахьагӏвазу ахӏба Уасаражв йзыхӏтахъпӏ йызгӏвадара багъьата, Анчва йквтараква гӏайыдайырхӏвуа йынхараквала ужвыгьи сквш щарда хӏйыргвыргъьарныс. Арахвырхӏари адгылырхарджьри ахъазымкӏва апхъанчӏви заманква йгӏашӏарышвта абазаква жвыгъата ащхаква йрыдынхалуан. Йагӏвсыз ахваша Черкесск апны хӏреспублика ащхархӏагӏвчва рыдкӏылара йалу ауагӏа айззатӏ. Ауат ракӏвымкӏва Кавказ йаланакӏуа ашӏыпӏаква йгьи Китай йгӏатыцӏыз асасчва гӏадгылтӏ. Швгӏахӏрайгвитӏ ауи айззара йазынархаз хӏсюжет швапшырныс. Йцкьазу апсабара фачӏвы ацха агӏвычӏвгӏвыс йызгӏвадара сабапра ду шазгӏанагуа здыруа абазаква акърым татарква, атрыквква рахьыла йхъыргун, йызлабзазуш гӏатнырхуан. Уахьчӏва йъагӏадзазгьи хӏкытква рпны щха зырхӏауа хӏхаквлагӏвчва гьмачӏгӏвым. Ауат агӏапын йгӏашӏарышвта адзындза рыщха амартанква йазалху ашӏыпӏаква рпны йандыргӏалитӏ. Ауаса йгӏаншитӏ амартанква йатрыпара анатахъхауа, ауыгьи йара абаргвыраква пщылапӏ. В прошлом году вот из Карачаевского района 26 семей, если мне память не изменяет, собирались выехать в Ставропольский край. Я, естественно, как руководитель ветслужбы, согласовываю ваш выезд с руководителем ветслужбы Ставропольского края. Почему это делается? Объясню. Первое. Я гарантирую, что любой из вас, кто выезжает, он не привезет туда заразу. Согласитесь, для него это тоже немаловажно, да? Среди вас есть ответственные люди, но бывает, кто-то что-то не досмотрел. Никому не интересно, чтобы к нему в регион, как и ко мне, да, приехало что-то, что перетравит вам пчел. Не дай бог, конечно, да? Это первое. Второе. Если вы куда-то собираетесь ехать, заранее, пожалуйста, согласуйте этот момент с руководителем района, Грачёвского, Апанасенковского или с главой муниципального поселения. Объясню почему. Если вас там не ждут и этот вопрос не согласован, вы приезжаете, а у него через 2 недели там где-то поля надо попрыскать. С чем вы столкнётесь? Потрава. Вам это, соответственно, не надо, да? И для него это тоже не надо, потому что вы без приглашения, извините, но я так буду говорить, да, прямо. Вы приехали, он знать о вас не знает, потому что он в одном селе, вы там, я не знаю, там через два села в этом же районе. Ваши пчёлы долетели, потравились, вы ему претензию предъявляете. Согласитесь, это справедливо. И третье. На юридическом уровне выезд согласовывается оформлением электронного ветеринарного сопроводительного документа на вашу пасеку. Ваша задача заранее, не за день, не за два приехать в управление: «Ах, вы меня не выпускаете», да? За несколько дней или не поленитесь, позвоните, или, я думаю, мы с вами более близко будем работать, или там с кем-то из моих специалистов, да, вот планируется выезд из района туда-то, туда-то, мы это заранее всё согласовываем. Айззара йалаз зымгӏва зцӏара щарда гӏащтӏырхтӏ. Уахьчӏвала ашхархӏагӏв мшгӏадза дызшӏашвауа абаргвыраква йрылачважватӏ. Алачӏвара апны йлырхыз ауысква хӏрабайырдыртӏ Къарча-Черкес Республика ауагӏа рцхърагӏарала аквта анхагӏвы Меремкъвыл Джьумледин. Ашхархӏагӏвчва хӏайззатӏ йахьчӏва, щардагӏвы гӏайззатӏ. Араъа йауатагьи са сщардагьи аъапӏ, Чечня йгӏатыцӏта йаъапӏ, Китай йгӏатыцӏта ашха лыцӏква, хъвшвыта йызчпахкву, хъвшвы гӏацӏызщтуа ашхаква рхъазагӏва йаъапӏ. Ауат рпроизводство хӏахь йадыргӏвазатӏ, ашхаква хӏшырхьпшуаш, азгӏваква рымамызтын ахъазла обработка шхӏчпуш, йгьиквуш хӏаквчважватӏ. Йара ауаса хӏаквчважватӏ ашхаква хьыз амата араъа апны йгӏацӏгӏагауа хьыз, «Кавказский мёд» ахьызта йхӏчпаныс хӏадгылта зымгӏва ацха гӏацӏызрычӏваквауа хӏыцха хьзыкӏ амата йхӏтиныс. Йгӏайззаз зымгӏвагьи йырчвхӏахьапӏ ацха тира. Ауаса йадгылта йыртиуазтын йщардахуштӏта, йызхвгӏаквауа щардата акӏвпӏ йшыртахъу ацха. Аджвы йхъаз йгӏацӏирычӏвуа ахъазла аджвгьи дгӏайта араъа апны цха йхвгӏата йгьикӏушым. Щардата йзрыхӏазырквауа тун щарда ртахъыпӏ. Саргьи са йшыздыруа, аправительство рщаквыргыларала асабиква, агьиква, сыздырума, асаби щарда зму, цхърагӏара зыбжу швырцхърагӏитӏ, йшыздыруа. Ауысгьи мачӏкӏ уаквчважвара стахъын. Министерство труда и социального развития программа рымапӏ «Старшее поколение», региональная программа. Ауи апрограммала хӏыхъвда йгӏаквырцӏан щха хӏырхӏатӏ. Ащха йхӏырхӏаз цха гӏацӏхӏрычӏвитӏта, ахӏбачва рыхъазла экологически чистый продукт зырхӏвауа йырзыхӏшитӏ. Ахӏбачва, аветеранква, дургӏанагьи асабиква, отделение хӏымапӏта сопровождение семей с детьми-инвалидами, ауат йырзыхӏшитӏ. Цкьата хъвшваламкӏва йшрадзуш ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Абар йахьчӏва йгӏайззакваз йызквчважвауа акӏвпӏ. Ауи ащхаква амаль гьамам урхьымпшыкӏва, азгӏваква рыхъазла хъвшвы рыдгалра атахъыпӏ, йрыдгалуаш, йамуаш ауат хӏахь йадыргӏвазын. Хӏа хӏпны, ара хӏместность апны цха щардата йгьаъам. Разведенческэ зырхӏвауа ларцӏи бзипӏ араъа апны. Ацха гӏацӏызрычӏвуш датша регионкӏ хӏцара атахъхитӏ. Ащха туганыс ахъазла швъа щарда адугалра атахъыпӏ. Ащха шчмазагӏвымла, згӏва шрымам, йшбезопасну, ауат азкӏкӏра время щарда уыквнахитӏ. Айра азаман ащха унахьпшуа ауи ахмызкӏ акӏвпӏта, йадукӏылныс хӏахьапӏ. Щта швгӏадыргвыгъатӏ ужвы гьакӏвым швгӏазгвынгӏвуа рыцӏа ласыта йшвзакъвнахуаштуаш. Йгӏазшӏырттӏ, правительство йайуатагьи йаъапӏ алаборатория йынхаквауагьи. Лабораториягьи, ветлаборатория рыгван хӏгьтахъым, ласыта йхӏзырчпитӏ хӏтынаква, анализ йрыхӏтуа, арезультат ласдза йхӏнапӏыцӏадыршвахитӏта, ужвы рахӏагьи йдрымайрушта ауи ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Йырзыхӏтахъпӏ хӏышхархӏагӏвчва сквшгӏадзапхьадза рышхаква цха щарда, цха бзи гӏарнатуата йаъазларныс. Лиза Уарджгва, Тан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы хӏреклама швапшырныс швгӏахӏрайгвитӏ, ауи амщтахь ахабарква нахӏардзахуаштӏ. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельные принадлежности, одежда, дивантеки, полотенца и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Действуют новогодние скидки: при покупке до 100 тысяч рублей 10%, более 100 тысяч 15. Наличные и безналичные расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон 8 938 030 30 50. Инстаграм «Жасмин Элит Текстиль 09». Пятигорский государственный университет предлагает уникальную возможность получения качественного высшего образования заочно-дистанционно по программам бакалавриата, специалитета и магистратуры, в том числе одновременно с обучением в любых вузах страны и мира. Прием документов до 8 февраля по адресу: город Пятигорск, проспект Калинина, 9, или онлайн на сайте университета. Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». Внимание! С 21 по 25 декабря распродажа одежды и обуви. Натуральная кожа, гибкая, легкая, нескользящая подошва – вот показатель белорусского качества. Обувь для проблемных ног с выступающей косточкой, большой полнотой и высоким подъемом. Не знала, которую выбрать, а потом остановилась вот на этой. И очень довольна. В городе Черкесск, улица Горького, 8, Центр развития предпринимательства. Ежегодно налоговая служба направляет налоговые уведомления, в которых указываются исчисленные налоговым органом суммы налогов к уплате. Однако вы можете самостоятельно рассчитать размеры транспортного и земельного налогов, а также налога на имущество с помощью налоговых калькуляторов, которые представлены в разделе «Сервисы» на официальном сайте ФНС России налог.ру. Это поможет вам предварительно рассчитать, какой размер налога вы должны будете уплатить, например, за принадлежащую вам квартиру, земельный участок или автомобиль. Для расчета транспортного налога выберите регион, укажите налоговый период, то есть конкретный год, за который производится расчет, количество месяцев владения в течение этого года, вид транспорта и мощность двигателя или при необходимости другие характеристики, а также льготу. Система предоставит вам всю необходимую информацию, включая ставку и сумму налога. Для расчета налога на имущество физических лиц или земельного налога необходимо выбрать налоговый период, субъект Российской Федерации, в котором расположен объект недвижимости, указать его характеристики, кадастровую и инвентаризационную стоимости или только инвентаризационную, в зависимости от того, как в субъекте осуществляется налогообложение недвижимости. Для имущества указать вид объекта, например, квартира, дом, гараж и другие сведения для расчета налога. Если каких-то данных недостаточно, то вы можете их найти в других сервисах или источниках, например, налоговые ставки и льготы в сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам» на сайте налог.ру, а кадастровую стоимость на сайте Росреестра. Сервисы очень простые и удобные. Пользуйтесь. Желаем успехов! Уахьчӏвамшла коронавирус згӏва апшӏагылара зымгӏва йрапхъу уыста ажвлара рпахь йгылапӏ. Азгӏвадара йакъыллагӏвыру амедицина нхагӏвчва хъвдакъвчӏвара ду рыквпӏ. Ауаса ауат рхъазы азгӏва йгьзапшӏагылуашым. Ауагӏагьи ауат йырхӏвауа йаздзыргӏвуа йырчпара атахъыпӏ. Къарапагва кыт апны аъаща шаъу хӏсюжет апны швапшы. Къарапагва акыт абзазагӏвчва рпхьадзара 852 йнадзитӏ. Ауат зымгӏва рызгӏвадара азцӏгӏараква ззынадырхауа фельдшер-акушер пункт йынхауа Альбот Залина лакӏвпӏ. Йапшым анархараква зъачӏвагӏу айъазагӏвква йазалху амшква ракӏвызтын йангӏайуа Залина араъа ансимшы дыгӏвнапӏ. Цхърагӏара зтахъхауа акыт абзазагӏвчва дырхьпшитӏ. Араъа заманкӏла коронавирус згӏва зхьуа ауагӏа рпхьадзара йалдзгӏауа йалаган, ауаса арат амшква ауат апхьадзараква ласыта йрылахӏауа йаталагахтӏ. Уахьчӏвала хӏуагӏа йрылахӏитӏ йчмазагӏву, но ауи амкӏвагьи вакцинация зчпауа уагӏа йашӏамсата йгӏайитӏ. Хӏврачгьи дгӏахъалитӏта ауаса йрылахӏцӏитӏ хӏуагӏа. Вакцинация шырчпауалагьи ауагӏа ачмазагӏвква гьрылдзгӏум. Йгӏаркӏитӏ, потому что йчмазагӏвхитӏ. Контактировать рчпитӏ, меры предосторожности соблюдать гьырчпум. Йшчмазагӏву аджвыкӏ йшырдыруагьи контактировать рыцычпумца йдрычмазагӏвитӏ ауахь ауат. Уахьчӏвала Къарапагва абзазагӏвчва раъарагӏвшара вакцина рыдыргалхьатӏ. Ауыла йгӏашӏамсуата ахъыхчара амальквагьи зымгӏва рчпалара атахъыпӏ. Айъазагӏвква йырхъвдаквцӏару зымгӏва дырхъйитӏ, ауаса абзазагӏвчвагьи йбальарыхта амаль гьамам. Йщаквгылата хӏанхитӏ аврачгьи саргьи. Йара йшыгӏдыруа, телефон йшсызгӏасуа, йшгӏасархӏвуа, йшчмазагӏвхаз, рамшы рхъыцӏыз, йрыхькву асимптомква зымгӏва хӏырцӏгӏитӏта. Йзыквшвауала КТ хӏщтиуа КТ данхӏцӏитӏ, амшква определённо мшыбжьазлара атахъыпӏ ауи апны. Мо зхӏвауа КТ йаквымшвауа, то тестирование апны дхӏщтитӏ. Обязательно тестирование апны йнашылта йшырчпауа, аврач лахьылагьи йнашылитӏта полностью дгӏарпшитӏ, дрыздзыргӏвитӏ, йатахъу анализквагьи назначать лчпитӏта, рыхъвшвквагьи йрыгхауа йрымаквам рзгӏалгӏитӏ. Зымгӏва хъвшата йаъу абгъу гьырхвгӏум. Хӏара выделять рзыхӏчпитӏта определённое количество, каждыйгьи йыквшву рыхӏтитӏ. Альбот Залина йшылхӏвауала, акыт апны асабиква чмазагӏвхауата йгьаъам. Йалкӏгӏата рыцӏа щардала авирус гӏазыцлуа зныбжьла мачӏкӏ йнаскӏьахьакваз ракӏвпӏ. Ауаса дасузлагьи йхъа дазсакъхарквын ауат апхьадзараквагьи рыцӏа ймачӏхуштӏ. Авирус аквпшыра тшапсахуамца шӏыц-шӏыц къару гӏанауахвитӏ. Йцӏыхъвахауата йгӏаджвыквлуз авирус ашӏашкӏгӏара швабыжта йымчыпӏ. Ауахь ауат йгӏарыквхта рыцӏа ласы-лас йрылатыршыкӏьитӏ уже. Сразу обращаться гьырчпум, йазпшитӏ, обычный грипп цырщитӏта, йара уже йгӏанадзуш анадзара обращаться рчпитӏ, когда 5-6 дней анахъыцӏра, вовремя обращаться рчпарыквын, ауаса йгьцушым, в лёгком течении рхъысуаштӏ, осложнение апны йазнадмырцарыквын. Уахьчӏвала йсызгӏасуа амш терапевт йласхӏвитӏта, абара аъара гӏайуаштӏ схӏвитӏта, йспхьадзитӏта, уа гвыркарточкаква гӏацӏасчитӏ, йгвынсыргӏвитӏта, амш йгӏайитӏта, времягьи расхӏвитӏта, врач дгӏарпшитӏ полностью, йатахъу шабгу обязательно отмечать хӏчпумцара, после этого противопоказания заджвыкӏгьи рымамызтын акӏвпӏ йанрылахӏцӏауа гвыр. Срыхӏвахитӏ рхъа йшазсакъхуш, йчмазагӏвыта йшбжьамызлуш, ауагӏа наоборот заражать рчпитӏ, меры соблюдать гӏарымчпауа ахъазла, вовремя гвы шрыларцӏуш. Уахьчӏвала азгӏва уызлапшӏагылуаш гӏамаль хъадата йаъу вакцинация акӏвпӏ. Ауаса хӏхъа хӏызласакъхуш агӏамальквагьи хӏхъхӏраштыл гьауам, йанакӏвызлакӏгьи хӏгватшнызлара атахъыпӏ. Темыр Альбина, Джьбакь Анжела, Максим Долгов, Къарча-Черкес ахабарква. Гвашвтызтын, Алашара жвлара адкӏылара рсайт йцӏыхъвахауа агӏамта рыцӏа йпшдзахатӏ, йджьащахъвахатӏ. Ауаса йзыъугьи йара швхӏаусыгӏваква амапӏ. Щарда мцӏуата Russia Today видео, кӏартхъыхрала, монтажла, журналистикала йакӏвдыршаз аонлайн бжьара далалтӏ Алашара ацхърагӏагӏв Чӏагвана Алинагьи. Ауи араъа йшгӏалылкӏгӏаз йлырхӏаз ашвапха абзазара апны йгӏалрысабапитӏ, йапшым асайтква дрыдынхалитӏ, йылрыпшдзитӏ. Алина лгӏатгараква дгӏарыквчважвитӏ Алашара жвлара адкӏылара анхагӏвы Гьадыгв Мурат. Алашара хӏорганизация щаквгылищтара волонтерский корпус зырхӏвауа йхӏымапӏ. Ауи акорпус волонтерква, абазаква волонтерква йазыркӏкӏитӏта ари хӏпроектква йацхърагӏитӏ. Хӏпроектква йацхърагӏитӏ, ауи акӏвымкӏвагьи дара-дара рпроектква йакӏвыргашитӏ. Швабыжта хӏхъа рыладухитӏ хӏара хӏволонтерква, йухӏвушызтын, швабыжта йгвыбзыгъапӏ, швабыжта ймчыпӏ, швабыжта проект бзиква акӏвыргашитӏ и саморазвитие швабыжта йалапӏ ауат. Щарда мцӏуата Гвана Арина хӏва волонтеркӏ дхӏымапӏ. Ауи курсы повышения квалификации хӏва дхӏщтийын, курсы журналистики дахъыстӏ. Ауи акурсква швабыжта магӏны ду йамапӏ. Russia Today зырхӏвауа телеканал йакӏвдыршун ауи акурсква. Ауи арыпхьагӏвква швабыжта рыхьызгьи дуун. Ауат арыпхьагӏвква рыхьыз бергьыльыпӏ, йара ателеканалгьи швабыжта Россия акӏвымкӏвагьи архъа къральквагьи рпны йырдыритӏ. Ауи акӏвпӏта ауи акурсква дагӏвстӏ Арина, швабыжта йылгвапхатӏ йгьи швабыжта дырра щарда гӏалнаттӏ. Ауат адырраква абари хӏорганизация апны йгӏаншауа зымгӏва йадылгалуаштӏ, дацхърагӏуштӏ, къарт шхъухуаш, уадыргӏвана видеоква монтировать шучпуш, ауи зымгӏва, Аллахӏ йхӏвузтын, йылдырыз зымгӏва хӏорганизация апны йгӏалрысабапуаштӏ. Таня Азамат унашва зхъицӏауа ансамбль «Ридада» йалу асабиква Россия уацӏала Пятигорск апны йакӏвшаз авокал йгьи хореография ршӏыйара ъагӏадырбуз афестиваль йанкъвакъвра апны агран-при гӏатыргатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи йапшым аноминацияква рпны гӏван йалауреатхатӏ. Ансамбль йалу асабиква апшыгӏвчви ажюрии амхӏаджьырква, чкӏвыныргӏа ргӏахӏвыща йгьи апсуа гӏахӏвыща хӏва йызхьзу агӏахӏвраква ддырбатӏ. Ахӏвыгӏвчва шӏаква ргӏатгара хӏреспублика акультура бзазара апны магӏны зму гӏаншарахатӏ. Аспорт ахабарква. Гвагванзур самбола Европа айпхъагылара йгӏванхауата йгӏатигатӏ. Декабрь 17 ашӏарышвта 20-дза йакӏвшаз Европа апхъагылара апны хӏспортсмен хын дабакӏытӏ. Ахынгьи Анзор зымгӏва рацкӏыс дымчыта тшгӏайырбатӏ. 35 кӏьыла зчакьуа аспортсмен гвып рпны ауи йайгӏайуашыз дгьгӏарылымцӏтӏ. Гвагванзур Европала йапхъахуз ахьапщ медаль асквш 2019-хуз агӏан йгӏатигатӏ, ужвы йыгӏвбахауа амедальгьи йчӏвхатӏ. Йазхъахӏцӏитӏ аспортсмен шӏа йгӏатгара хъадахуш ужвыгьи йпахьла йшйызпшуа. Ауыла хабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ, йгӏашвсыргвалашвахитӏ уахъа 17 сахӏаткӏи 15 минуткӏ рпны хӏнатра ацӏыхъва йнахӏырдзахуаштӏ. Сара Аджьбакь Анжела бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа пщашадза. Асиноптикква ахабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала сагӏа суаштӏ. Щыбжьан ахӏауа апхара 6 градускӏла йбгъалуаштӏ. Ацӏх 10 градускӏли бжакӏыли. Апшаласара секундкӏ ауацӏала метркӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхара 7 градускӏла йбгъалуаштӏ. Ацӏх 11 градускӏла. Апшаласара секундкӏ ауацӏала метркӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара 6 градускӏла йбгъалуаштӏ. Ацӏх 11 градускӏла. Апшаласара секундкӏ ауацӏала 3 метркӏ йнадзуштӏ.